Kalau seperti ini, bagaimana lu menawarkan sebuah produk, apalagi bank? Nah, kan sistemnya kan dulu kan ngerti dan apal. Betul. Nah, untuk itu kita yang penting pintar-pintar ngulik. Karena gua pada saat ditelepon sama orang, jawabnya bukan Pak tapi Bu. Karena suara gua yang kayak cewek dibilang. Padahal gua ngobrol biasa. Dulu suara orang sampai sekarang lah. Gua misalnya mau Gojek, udah di mana? Kan gini. Gini. Pertanyaan gua kan, Tin, gimana caranya lu meyakinkan calon customer lu, calon klien lu dengan gaya bicara lu yang seperti ini? Wah, itu halus banget Pak dulu saya. Entah kenapa bisa halus karena Tidak seperti ini gaya bicara lu dulu. bicaranya karena kan udah teks udah apal tuh celah-celahnya ya kan ya. Saya mau menawarkan kartu kredit Pak. Sebelumnya Bapak udah pernah nge-apply di kartu ini? Oh, belum Bu. Manggilnya Bu. Jadi enak tuh. Istilahnya manja-manja ke om-om gitu-gitu. Buat ngelabuin doang. Padahal kita nggak pernah ketemu. Cuman ngambil si datanya doang. Untuk dia nge-apply. Kayak gitu. Itu di bank, terus mana lagi? Ada apa? Pialang. Pialang saham? Iya. Pialang saham mana ada yang percaya. Orang baru datang sama gue minta 100 juta. Nggak ada yang percaya. Dikasih? Tidak. Itu? Selain itu. Selain pialang saham ada lagi? Terakhir. Percetakan. Percetakan. Nah percetakan. Ini lumayan jomplang loh, dari bank, pialang saham, terus ke percetakan. Percetakan akhirnya. Karena itu usaha yang dibilang. Sorry. Percetakannya tuh fotokopi atau bikin buku atau? Oh, lebih ke ini brosur. Ada mesinnya? Ada. Oh, GTO. lu katanya bagian soundnya yang kalau mesin jalan nyet gitu enggak ya? Lu di mananya? Di mana Theo? Hah? Di bagian apanya? GTO kan mesinnya GTO 52 Oh, oke. itu. Lu bagian apanya? Multiguna di situ. PU. Apa tuh? Pembantu umum. Wah, nih begini nih. Dia ketawa. Begini. Ya. Karena itu rata-rata yang istilahnya saya kerja di tempat keluarga. Oh. Karena yang kejadian itu om saya pada saat itu. Nih saya di situ